Kasureku to Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ning power outage. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureku dos. Kasureku to Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureku dos. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureku 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureku dos, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sain napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureku to Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku dos. Kasureku to Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku dos.
Kasureco to Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ay pagirumdong na inihali sa Kasureco 2. Kasureco to Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout. 7 minutos magalis ang alas 9. Masunod na po ang programa kan Kasureco 2. Dinadarasain kan Kasureco 2, Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated, ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, maaantabayanan sa oras na alas 9:30 sa alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sarong regular na programa kan Kasureco 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor gamos na kalakawan ka sa tuyang kooperatiba ning kuryente, partikularmente ang mga bagay na mataong kagiyaanan sa maray na irimahan sa lado kan sa tuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureco 2 sa pagingenot ni Board President Gay Loreto Hidalgo Pabines asin kan maniamento sa paagi ni GM Melit Candia, mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Kasama maray na pagkaaga sa Indogabos, mga kasama sa inyan. Oy, aldaw na Friday, Biyernes po, pizza 3 kan bulan kan Enero. Saro na naman na edisyon kan programa kan Kasureco 2 ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Lalo ng tigal niyaon si Radyoman Ray Gomez, inipon sa indong lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa. Siyempre niyaunan sa kuyang partner ang spokesman kan Kasureco 2, Public Information Officer Renner Pupa Bukay. Good morning, Kasureco. Good morning, Tabi Radyoman Manny. Sa gabos po na nag-aantabay ko niya ng pagkaaga, lalong-lalo na po sa gabos ng mga member consumer owners kan Kasureco 2 na perming naghahalat kan sa tuyang mga announcement, mga iba pang informasyon mananungon po sa satuyang kalakawan kan sa tuyang kooperatiba sa loob po ning sarong semana po na pagtatrabaho po kan sa tuyang mga as in mga technical personnel po kan Kasureco 2. And syempre sa gabos man ng mga viewers sa Facebook page kan Kasureco 2, ang satong kooperatiba Facebook page and sa DWNX. And live man kitang nadadalan, Tabi Radyoman Manny, YouTube, sa paagi po kang YouTube account kang IMJ Interactive. Yan, good morning po and welcome po sa programang Ang Satong Kooperatiba sa Radyo. Yan, aram ko kadakol kita i-discuss na mga updates, Tabi, kasamang Renner, lalo na po ang itong impormasyon hali sa NGCP and para po dahil maribong itong mga announcement. Uratsan yan, pero bilang introduction, ano po itong mga programa ngunyan, asin na kalakawan kan Kasureco 2 na importanteng maaraman kan publiko. Duman sa mga announcement mananood po sa power interruption. May mga reminders lang po kita, mananood po duman sa satuyang mga schedule kang satuyang pag-reading. Nagpuuna po yan kang nakaaging pizza 19, kang bulan na February, January, and nagtapos na po yan ngunit na first week ang February po. And may mga complaints man po sa satuyang mga bill sa kuryente, bukas man po ang mga opisina kan satuyang kooperatiba para mag-acceptar kang mga complaints manunungod po sa indong bill sa kuryente. Kung may mga problema po kita
sa satuyang mga reading, pag sa satuyang mga bill and naman sa pag-reading, kang satuyang mga metro, yan po, bukas po ang satuyang mga opisina, sa mga area offices kang Kasureco to para mag-acceptar po ang satuyang mga complaints. And ito man po pala mga naghahalat, manunungod po duman sa satuyang pa-seminar, duman sa mga ma-apply ninyong koneksyon. Ang satuyang schedule po, ang satuyang pre-membership seminar, ayan po ginigibo every Tuesday and Thursday. Hindi po sa main office kan Kasureco 2. Yaon po ini sa Barangay del Rosario, Naga City. And igwaman po kita sa Tinambak. Si mga taga Tinambak si Roma, first Wednesday and last Wednesday of the month. And sa Pili po, igwa po kitang seminar man dyan every Wednesday. And sa Calabanga po, every Friday. Dahil po paglingawan, si mga ma-attender po na mapatakod ninyo connection and itong ma-change of registered name, as in iba pa pong mga kalakawan, mananungod po sa application for new connection. Magdara po kita ng valid ID. Ayun po yan ang pinaka-importante dapat darahon bago po kita magpasiring sa opisina. And ang puon po kan sa tuyang seminar and ang registration po alas 8 nin aga. Duman po sa mga nabanggitan kong mga aldaw sa mga opisina kang Kasureco 2. Naga City, every Tuesday and Thursday po yan. Si mga taga-Naga, tadakol kayo naghahapot ng mga taga-Naga City kung ano po ang schedule sa syudad ni Naga. Yan. Okay. Magdala po ng ID. Yan po yung pinaka-importante tabi, Radyo Manmani. ID valid ID po. Correct. Saro pa pala na pag-irumdum. Halimbawa ngayon, may representative na i-represent itong ma-apply ninyong connection. They available nga, may kalakawan o kaya may trabaho. Magdara po ng authorization or special power of attorney. Notarize po yan. Na iyo po, tigi-endorso po nindo, isendong representative na iyo po mag-attendir ng pre-membership seminar. ID sa opisina kan sa tuyang kooperatiba. Kasureco po. Okay. Bago nga boss, acknowledge sa po ang mga direktor kan Kasureco 2, Naga South, Director Rosin, Naga North, Director Cornelio, tama sa Pili District, Director Chan Coco, Milaor, ang Board President, Director Pabines Minalabak, Director Bas Mayor, and Kanaman, District 7, Magraw, Director Ojada, and District 8, Bombon, to Calabanga, Director Santa Ana, si Roma, Director Del Moro, and Tinambak, Director Abiog. Siyempre nag-aantabay sindangon yan. Good morning. Yes po. Ayan. Good morning po sa gabus na membro kan sa tuyang Honta Direktiba kan Kasureco 2. Regular niya na nag-aantabay sa tuyang Radyo Manmani. And siyempre sa tuyang ex-officio member, ang sa tuyang general manager. Yes. Malilingawan pa. Malingawan. May board meetings din dangon yan. Kaya banggita. Si JM Emilita Milet Candia, ma'am. Yes, good morning po. Sige. And syempre, mga MANCOM members and supervisor, section heads, and mga technical personnel, mga rank and file employees po. Gabos na empleyado. At santa babation mi kamo giraray si may mga birthday. Iyo po. Yan. Siguro pasadahan ta na tabi Radyo Manmani hindi po mga accomplishment kan sa tuyang kooperatiba. Sige. Si Manang ini. Kung magigirumduman ta po, kang mga nakaaging programa ta, igo po kitang schedule in power interruption hindi sa feeder 56. Kang nakaagi po yan na January 31. January 31, 2023, Tuesday po. Nagkaigaw kita ng momentary power interruption kang bilog na feeder 56, momentary. And may tig-isolate po kita po hindi sa may Ago Foundation hanggang po dyan sa may Social Security System or SS
kitang mga poste. Dyan po sa may atubangan po kang major seminary, ano po. Yan, yaon po dyan sa may Concepcion, harani po sa may Concepcion Pequeña. Yaon po dyan ang crew kang Kasureko 2, kabali po, katuwang ang satuyang task force, hali po sa area offices kang Kasureko 2. Nagpatindog kita ning 4 na poste and nagkaigo kita ning clearing of lines. Ano po, kung may hiling po nindo sa samuyang mga post sa Kasureko 2 Facebook page, malinig na po ang linya kang feeder 56, ano po, pwede sa may Agaw Foundation, si dating Agaw Foundation hanggang po sa may SSS. And nag-relocate naman kita ng mga poste, ano po, kaya kung may hiling po nindo dyan, haralang kauna po ang poste ng Tiglaag. Kabali na po yan, duman, nakaready na po kita pag-abot po sa road widening project ang DPWH. Ano, kung sabihin, naka-align na po siya sa satuyang mga patrabaho in the future, ano, pag-abot po duman sa relocation kang mga poste. Kaya yan, ano po, si accomplishment kang nakaagi po yan ng January 31. January 30, ano po, 31 yan, January 31. And February 1 man po, igwa man po kitang patrabaho, ano, sa Upper Barangay kang Naga City, ano po, itong satuyang pag-relocate kang poste, and pagkakaigwa po ng clearing of lines man, ano po, na igwa man po kita dyan ng naka-assign ng nagkakapirang crew, ang Kasureko 2, para magtrabaho dyan sa Upper Barangay kang Naga City. Poon po yan hindi sa may Carolina, hanggang po duman sa may portion kang Carolina and Panikwason Road. Ano po, yan, natapos na naman po yan. And good news man po, duman sa may mga request sa Muya na mga request kang barangay, may mga barangay resolution, ano po, na naghahagad ng extension kang linya, pagdagdag po ng primary and secondary lines, and pagkakaigwa po ng additional ng distribution and common transformer tabi Radio 1 money. Lalong-lalo na dyan sa banwaan kang Tinambak. Nakulon po kita dyan ng request ng extension kang linya and pagdagdag po ng mga poste, ano po, o pagpapatindog ng mga poste, and paglaag po ng additional common and distribution transformer. Bali po sa barangay Pilarca, Tinambak po ini, gawa po kita dyan ng 30-footer, duwang 30-footer na mga poste na patindog, ano, tigribayan ta na po yan, ano, si mga luma tang mga poste tabi Radyoan Mani, dyan sa may barangay Pilarca. Kahagadan po ini ka mga barangay official po dyan, ano, kaya pasalamatan ta po sinda. And si mga tao po na yaon dyan sa lugar, ano po, more or less nasa 30 to 40 po na mga member consumer owners ang beneficiaries ta kaini dyan. And sa barangay Pag-asa Tinambak, igwaman po kita ning request po dyan ning 4 na poste, upgrading po yan tabi Radyoman Mani, upgrading kan sa tuyang secondary line and extension po ning duwang span, ano po, kang sa tuyang secondary line, ano po, bali 4 na poste po ini, ang beneficiaries ta dyan more or less mga 40, ano, 40 na mga member household connection, mga member consumer owners ng Kasureko po. And sa barangay Buena Vista Tinambak, ano po, igwaman po kita dyan ning request ng barangay. Bali po, ang mangyayari po dyan, nag-additional po kita ng 25 kVA na distribution common transformer para masimbagan itong problema po ninda dyan na low voltage na po ang kuryente dyan sa may barangay Buena Vista Tinambak. Ano po, nagdagdag man po kita dyan ng transformer and duwang poste po yan natiga-construct ang sa tuyang crew kang Tinambak si Roma Sub Office. Bali, more or less siguro nasa 60 to 80 household connection ang beneficiaries po kay Niken. Nakulang bagay na po ang mga ginigibot ang unyan na pagtugon duman sa mga kahagadan dun sa tuyang mga LGU barangay, katuwang po ang mga municipality, nasa ako po ang Kasureko to and city, ining Naga City. Ano po, para at least si mga kahagadan sa satuya na pagpapagayon at pagpapakaraykan sa tuyang serbisyo, mataanan na po ning solusyon and itong mga kahagadan extension ka mga linya paluway-luway ta po tigigibuhan tayo ning solusyon and ning
solusyon and recommendation base po duman sa tuyang kahagadan kan sa tuyang mga member consumer owners. Nadidipisilan lang kay kita ano po pag abot po duman sa right of way. Iyo po yan si pinaka-concern kan sa tuyang mga kooperatiba kung kita po mahagad ning additional na linya and distribution line kang Kasureco 2 ang kahagadan mi lang po ang dakulang maitatabang man po kang LGU barangay na masecure na po si right of way na lalaagan po kan sa tuyang mga poste para din na po kita maghaloy and mataanan ta po ning maray na serbisyo si mga member consumer owners sa indo pong mga barangay. Kaya yan tabi Radyoman Manny, Barangay Salvacion, Barangay Pilarca, Barangay Pag-asa and Barangay Benavista kan Tinambak. Tapos na po si trabaho ni Kasureco to dyan. Kung iga pa man po kita siguro magkakaigong giraray kita ng resolution, barangay resolution o request o kahagadan sa satuyang kooperatiba para sa satuyang linya kang kuryente. Ano po? Ayan. Ang masunod po dyan, si iba man ng mga municipality, distrito kang Kasureco 2 and ining syudad ni Naga, tadakulon may mga request man sa satuya. Siguro mai-update naman tabi Radyoman Manny sa masunod ng mga programa. Ano po, kung ano man si mga accomplishment ni Kasureco 2, hindi po sa ibang distrito na sakop po kan sa tuyang cooperative. Correct. So yan, karakaagi pala na Biyernes, pasensya na. At mayo kita, may importanteng kalakawan, tabi kasamang Renner. Kaya na kuyin kita, naugma kita kang update na pinaluwas mismo ni GM Merit Candia kan January 23. Na ang Camarines Sur 2 Electric Cooperative Incorporated naglaog na po sa agreement kan bagong supplier tama yes, po. PISAM Corporation. So ano ang para duman sa day pa nakakaaram ano ang epekto kaini paano ta naglaog na sa PISAM ang Kasureco 2. Opo, para po sa kaaraman kan sa tuyang mga member consumer owners, ang bago ta pong power supplier ini pong PISAM, DOCC siya and mix ang sa iyang napoproducer na kuryente. May naghahali sa renewable at iba pa pong source kang kuryente. Gusto sabihon mas mura siya compare po sa ibang power provider ng Kasureco 2. Ngunyan po, sabi tangani, mas mura pong nababakal o ipinapabakal kan sa tuyang ko ang kang PISAM sa Kasureco 2 ang sa iyang supply o ang generation o ang nag-generate ng kuryente. Kaya hababa man po ang generation charge na pwedeng singilon sa satuya. Mga 5 pesos po si kontratang tiglaugan ni Kasureco 2 and ang target po kayan ang unan pong February or first week ang March si kontratang tiglaugan po kan sa tuyang kooperatiba. And lauman taman po sa masunod na bulan, ang epekto po kay ni more or less po mga 50 to 70 kung siraswertihon po kita kung mas baba pa pong mabakal ta ining presyo sa WESM, baka abuton po mga piso o mas halangkaw pa po sa piso. Kung sakali depende po kaya yan sa magiging barakalan po sa spot market. Pero ang sigurado ta po di po mababa sa 50 centavos po ang pwedeng maghuros pag-abot po duman sa satuyang tarifa sa kuryente. Ngunyan pong maarabot ng bulan. Kaya iyo po yan. Ang esperso kan sa tuyang Junta Direktiba and Manehemento kan sa tuyang kooperatiba kan Kasureco 2. So, yan. Lauman pa po yan sa masurunod. May ginigibo pa po kitang mga ibang mga paagi. Sa tabang po ng mga opisyalis kan sa tuyang kooperatiba. And syempre from DOE ang satuyang undersecretary kan DOE na taga-indi po sa satuyang sa Camarines Sur yan ako lang tabang man po yan sa samuyang kooperatiba. Yan. Ayo, mga good news an sa tuyang pigdutukar gunyan tabi kasamang Riler. Igo man naghapot tigdi ito bagang pag-operate na kan bagong 20 MVA power transformer diyan sa San Felipe substation na nakabase po sa Barangay San Felipe, Ciudad de Naga. Kumusta na? And yan, naka-adjust na ba? Nasambit na bagong transformer o ini pong 20 MVA power transformer?
Opo, sa ngunyan po may schedule pa kita ng power interruption. Bali po ngani sa atyan po siguro i-advance information ko na po kamo sa maabot pong February 11 igwa po kita ning schedule igwa pong schedule ang NGCP anin halawig na power interruption halawig na oras po 6 a.m. to 6 p.m. Bali po ang mangyayari igdi si patrabaho ta po igdi sa bagotang power substation sasabay ta na po igdi sa NGCP para at least kung sakali man din na po kita magkaigwaning duplication ng mga schedule kan sa tuyang power interruption na mangyayari. Ongoing pa po tabi radyo man si pag-transfer ta and pag-clear, pag-adjust po kan sa tuyang mga linya igdi sa tuyang bagong new 20 MVA power transformer na namumugtak po dyan sa Barangay San Felipe, Naga City. And sa day po mahaloy na mga panahon, ngunyan po na first quarter kaining taon 2023, asahan ta na po na mamaximize na po ang paggamit kaining bagong 20 MVA. Nayaon po dyan sa Barangay San Felipe, Naga City. Okay. Mananggad. So, atyan, malinaw ta kung hali sain ang mga power interruption pinunan ta ka itong sabi mo tagaro mas dakol ang hali po sa NGCP. Kung sakali masabay na lang ning trabaho ang Kasureco. Yan siguro lubos-luboson ta na ang good news tabi Radyoman Manny bali kasuod kasubago lang na amay ang satuyang security guard idi sa satuyang opisina si SG Wilson Nervesa na naka-duty po idi sa tuyang substation sa De Rosario Power Substation ta nakakuha po ning sarong cellphone ang kagayunan kang cellphone ay nita iPhone nakulang bagay makarakantidad ini tabi Radyoman Manny yan nakuha niya po da ini habang nagbibisikleta siya palaog hindi sa iyang trabaho hindi sa main office kan Kasureco to na yaon napurot niya sa gilid kang tinampo ang cellphone po ni Mr. Madali lang tahilingon ko si pangalan ni Sir dahiling ta na po sa alalawgon ni Sir Jerome Amata ang sa iyang cellphone po nakuha o napurot kang sa tuyang security guard ayan po ibinalik man kang sa tuyang security guard na si Sir ni SG Wilson Nervesa ki Sir Jerome kay dako lang pasalamat po si Sir Jerome sa satuyang security guard kay mga araw po kay ning mga bagay dapat data po ini tigpapasipara talanta po ning onra ang mga araw po kay ning satuyang security guard dako lang bagay po ini kung hihilingon po nindo ang cellphone dakulang kantidad na po kayan lalong-lalo na kung iPhone tabi Radyoman Manny pero dahil po nag-alangan dahil nagduwang isip ang satuyang SG ang satuyang security guard si Sir Wilson ibalik po ining cellphone niyang nakuha hindi po sa may sadiri kay Sir Jerome Amata yan saludo po kami sa samuyang security guard na iyuman po yan ang satuyang perming ginigibo bako po ini ang primero kung matatandaan tayo igwa po kita sa pili na nawaraan ng dakulang kantidad ng kwarta ang satuyang consumer pero ibinalik po ang satuyang security guard na naka-duty dyan sa pili and igdi man sa main office kang Kasureco to arag man po kayo ng ginibo pag may nakakuha po kita ng dakulang kantidad may nawawalat po igdi mga mamahalo na mga bagay, araw po ang cellphone, kasi di ba pa pong ang mga gamit, binabalik po ang sa tuyang mga security guard. Sa Milaor, igwaman po kita dyan, ibalik man sa tuyang member consumer on siya. Sa iba pang ibang opisina kang Kasureco to, kaya dakulang pasalamat po kami sa tuyang mga security guard na nagsiservisyo sa tuyang kooperatiba and sa tuyang mga member consumer owners. Congratulations. Taman ining commendation sa parte po sa tuyang board and management yung Kasureco. Yan. Garunamet ko na yan si SG Wilson recently lang dyan po sa Kasureco. Opo. Yan. Okay. Pigihiling tadig si mga iba pang comment. Pero sige tabi, kasama rin. Sige po. Diretso na po tabi Radyoman Manny ining sa tuyang pagirumdum unan
sa mga yaong po dyan naka-star sa Zone 1 and Zone 5 kang Barangay Igualdad, Naga City. May mga nagpaabot na po igdi sa tuya na mayo po daning kuryente dyan. Pero iyan po kaya ining pagwara kang kuryente dyan sa Zone 1 and Zone 5 kang Barangay Igualdad, Naga City. Naka-schedule po yan, bali emergency po yan, tabi radyo manmani na pagwara kang sa tuyang kuryente. Huli kang sa tuyang pagkakaigwa po, pagkakadiscovery o pag-report po kang sa tuyang mga barangay officials na yaon po dyan sa Igualdad. Ini po daang poste na yaon po dyan sa may Igualdad, interior, talagang rate na siya, route na, may problema na po siya, delikado na pong maray, kaya kaipuhan na po ining trabahohon, ngunya na aldaw na ini, kaya kasuod ma po, pagpaabot po sa Samoya and pagsagibo ng actual inspection kan sa tuya yung mga technical personnel, dahil kita nagtubili na trabahohon po tulos yan, ngunya na aldaw na ini. Kaya nagkakaigwa po kita dyan ng patrabaho sa Zone 1 and Zone 5 kang Barangay Igualdad, Naga City. Poon po kasubagong alas 9, ano po, ninaga, and sundo pong alas 6 nin banggi ang patrabaho dyan. Ninhuli po takaipuhan ta ng ribayan itong rate na wooden pole yaon po dyan sa Barangay Igualdad, Naga City. Siguro, ngunyan, nakapatindog na ning poste, matransfer pa po kita ka itong mga accessories, ano, yung mga kable kang kuryente, and may kaiba pa po yan yung common and distribution transformer. Kaya maaarabala kitang dikit, pero kung sakali man, matapos man po tulos ng amay-amay before mag 6 p.m., ma-resume po ang kuryente dyan sa Zone 1 and Zone 5 kang Barangay Igualdad, Naga City. And yun na po ini, pigahalata na announcement, tabi Radzuman Mani, so bago nabanggitan mo itong NGCP, bali, igwa po ng schedule, ano, ng power interruption, ang National Grid Corporation of the Philippines sa maabot pong February 11, 2023, aldaw po yan na Saturday, na Sabado, 6 a.m. to 6 p.m. po. 12 hours na mawawaraan kita ng kuryente courtesy kang NGCP. Ang apektado po kayan, entire Naga City, Milaor, Minalabak, and portion kang Pili, poon po dyan sa may Palestina, hanggang Barangay San Jose, kang Pili, Camarines Sur. Yan. Iyo po yan. Iyo po yan. Ang satuyang schedule na power interruption kang NGCP sa February 11, 2023. Ano po? Ang rason po kayan, repair of damaged conductor between pole 34 and 35 and conduct preventive and corrective maintenance along the Naga Concepcion 69 kV line. Ano po? Iyo po yan, tabi Radyo Manmani, si halawig na power interruption kang NGCP sa maabot pong February 11, 2023. And igwaman po kita sa February, sa aga, ano po, February 4, 2023, Saturday, 6 a.m. to 6 p.m. Ang sako po kaining tabi Radyo Manmani, ining entire municipality Kampili, Palestina, excluding, except, hindi po sa Barangay Palestina, Kadlan, San Jose, Carriroyan, Tinangis, and portion kang Minalabak, ang mawawaraan maning kuryente, ining sa may Mataurok, Manapaw, Katanusan, Sagrada Familia, San Jose, Baliwag Viejo, Magadap, Entaririk, Sitio Bingkay kang Minalabak. Ano po, pili po ini, ano po, sa aga, 6 a.m. to 6 p.m. Ang rason po kang NGCP kaini, facilitation of preventive and corrective maintenance activities at Naga Substation, including service, kabali po ang satuyang 20 MVA power substation. At nakakuha po kaya yan, ang satuyang 20 MVA sa yan, igdi po sa Naga Lagunoy 69 kV line. Yan po, tabi Radyo Manmani, ang satuyang schedule po sa aga pang NGCP, February 4, 2023, aldaw pong Sabado. Okay, iyo may inquiry digdi kon kabalidaan pag-irahay tamaray na ang panahon kan iba pang o paglipat kan mga poste, ano,
na natatada pa kan Kasureco Dos, and ano na po daan status kaini with the DPWH? Opo, bali dakulon po kita ngunyan na naka-line up po na relocation ng mga poste. Kabali po ining sa Milaor. Bali po kaya sa latest po na coordination tao pakikiulay ta sa NDC o sa DPWH, waiting pa kita ka itong funding allocation ano, ang second engineering district sa Milaor para at least ilipatan na po ang mga poste na apektado ka itong pagpapahiwas ang tinampo ng DPWH. Igdi po sa Naga City, ang ginigibo ta po unyan, ang concentration ta kay unyan, itong pagpapakahay kan sa tuya yung mga power substation, mas kay puhan tayo unyan. And si relocation ka mga poste, although may mga day pa po kita tapos, araw po kayo ng Panganiban Drive, and portion kang Upper Barangay kang Naga City and Diversion Road, Pasiring Milaor, Minalabak, and iguaman po kitang portion kang Pili. Pero yan po, may mga coordination na kitang ginigibo ko yan sa DPWH. Kung may pondo na po na i-download, mas maray po and magibuhan ta na po ng schedule kang trabaho para sa masurunod po pong mga bulan, maka-resume na po si Satuyang relocation kang mga poste affected by road widening project kang DPWH. Okay. Hope na nasatisfy si Nagapot. Anyway, saro pa dyan, ngunya na taon, kumusta da si pag-correct kan Kasureco Dos kaini pong mga illegal connections na nagtatao man po nin problema sa ibang consumer, bako man sa indang kuryente, sindaan kitagabos, nag-shoulder, sabi digdi. Opo, balik ang nakaagi pong Friday, tabi Radyo Manmani, nagkaigo kita ng meeting sa apprehension team kang Kasureco Dos. Composition po yan kang mga area supervisor, kang Kasureco 2, igdi po sa engineering department para mahiling kaya masolusyonan si mga reported po sa Samuya na mga naghahabon ng kuryente e nagbabiolate po duman sa Republic Act 7832. Bali po pinakusumta pang maray ang satuyang grupo ining apprehension team kan satuyang kooperatiba para at least ining mga naghahabon ng kuryente pag nadakop ta talagang sigurado pong ang apod nga kaya may kalalagyan kaya magkakaigwa ng talagang kaso possible yan pinaka worst na pwedeng mangyari and mapenalize mapabayad kay itong mga hinakbo ng kuryente sa satuyang mga member consumer owners and si mga nagpapaabot man po ng mga report sa satuya dahil po dahil maubusan kita ng pasensya sa satuyang kooperatiba na maghalat-halat pag kita ng dikit na panahon. Tanggabos pong ipinapaabot sa Samuya, manunungod po duman sa mga nagbabiolate sa Republic Act 7832, itong mga nagdidirekta, mga naghahampo ng kuryente, nakakabit po sa mga street lights, sa siniba pa pong paagi para makahabon and makadaya o makapanglamang sa satuyang mga member consumer owners. Iyan po may ginigibo kita kaya ng surveillance. Mapatunayan ta na positive po si mga reklamo sa satuya, si mga pinaabot pong mga concern. Iyan po magkakaigo kita sa masurunod na aldaw, may mga schedule po kitang pagdakop. Kaya yan si mga naghahabon ng kuryente, siguro ininang panahon para at least magbago na kita. Then po maghalat na madakop po kita kang apprehension team, talagang magabat po ang sa indong penalidad and pwede pa po kamong makasuhan hanggang mag-arabutan po na pwede po kamong i-cancel po itong sa indong membership sa Kasureco 2. Then na po kamong maka-apply ng kuryente. Masakit-sakit yan. Anyway, may nag-uumaw digdi sa bayanihan system kan pagputol kan mga ulang nakahoy tabi kasamang Riner
Lugod da may padagos ini para mawara na o da inang gayo para putol-putol ang kuryente. Bali, igo po kita mga LGU barangay tabi Radyo Manmani na nagtatabang sa tuyang kooperatiba sa pag-abot po duman sa mga clearing of lines. Ano po? Bali, nagkakapirang barangay po yan na iyon na po ang naghagad ng schedule ano po sa Kasureco to na i-shutdown mo na ang kuryente. Ninhuli po takaipuhan na nindang linigan ang sa indang tangod kanto indang harong na may mga nakakatama na po ng sanga ning kahoy sa satuyang distribution lines. Primary man po yan o secondary lines. Ay dakulang bagay po baga ang araw po kayong paghiro kan sa tuyang mga member consumer owners and mga opisyalis kang barangay and may tinatauman po kita dyan ng ayuda ahali po sa satuyang kooperatiba. Nag-assist man po kita sa mga LGU barangay na may mga esfuerzo pong araw po kaini na dakulang tabang po sa samuyang kooperatiba. And syempre, ang pinakadakula pong nabibenepisyaran kaini si mga pag-iriban nila sa barangay. Ano po? Lilimitaran, mababawasan po si pagwara kang kuryente, ninhuli po sa mga nakakatama po ning sanganing kahoy sa satuyang linya. Ano po? May siguro mas maray po na makikoordinate mo na sa samuyang opisina. Mahiling po si sitwasyon kang linya kang kuryente para magibuhat na po ning solusyon. Ano po? Dahil po kita magbuot na ang iba tiggagakudan sa tuyang primary saka secondary line. Delikado po yan, makiaram po kita sa linya kang sa tuyang kooperatiba. Baka makuryente po kita araw po itong nangyari sa partido area. Ano po, may nakuryente dahil po dyan sa kapabayaan. O kaya siguro, dahil po na nagkaigwaning proper guidance. Ano po, kaya nagkausa po ng pagkakakuryente. Bako man, araw man po kayo nangyari sa tuyang kooperatiba, kaya ang sabi ta, magki-coordinate po sa mga opisina kang Kasureco to para matabangan ta ano po kung ano man po ang pwedeng maitabang kan sa tuyang kooperatiba pag-abot po sa linya kang kuryente. And pagiramdum po palan igwa pa kitang na-encounter na problema tabi Radyo Manmani igdi po sa Naga City. Ano po kang nakaagi pong Saturday, Sunday igwa po daang naglalakaw diyan sa may barangay Concepcion Pequeña hanggang po dyan sa may Balatas, Magsaysay, ito pong mga nagpapasa ng metro. Pag may araw po kayo ng mga na-encounter po kita, ikaw po hindi ko lang aram, hindi kayo may describe sa tuya kung ano si nangyari. Basta na lang po danting para si metro kang sa tuyang kooperatiba. Pag araw po kayo nangyari po ini sa Indong Metro, mag-report po tulos sa opisina kang Kasureco to, ipa-blatter ta po muna bago mag-idi sa may opisina. Darahon po si blatter pwedeng sa barangay or sa police station. Dara po si kopya kang blatter para at least masolusyunan ta, ma-actionan ta po tulos. Ini pong mga araw po kaya ning mga data araw po nagkakaraw o kung talagang may problema sa pag-iisip po dahil aram kung ano po si importansya kaya itong metrong tigpasa niya o kaya pwedeng magkausa ng pag-aksidente mismo duman po sa nagigibo kaya ning nagpapasa ng metro. Kaya araw po kayo mga pagiramdam ta ipablatter ta po and magpasiring po kita todo sa samuyang opisina para maiwasan ta po ang nakulang aksidente. Yan, baka kung metal ang pupukpuk dyan, kuryente tabi kasamang Riner. And, yes po, yun po yung kinakatakot baka magkausa po ng aksidente, kita po mismo ma-aksidente kung dito po mahiling itong route na metro kaya nagkaigo ng problema sa linya ng kuryente. Pag-araw kayan, po kitang example kayan tabi Radyo Manmani, nahihiling tayan. Yan, araw po kayan sa sitwasyon kang pigpara-parasang mga metro kang nakaagi pong Sabado and Domingong Banggi po. Pag-araw kayo, ano ang proseso para mapadalian pag-ribay kan kontador na ini tabi kasamang Riner? Opo, ipablatter ta po muna
konsiderado po kayang pagsasadiri po yan kang satuyang kooperatiba na ipinagamit po sa satuyang mga member consumer owners. Sa partikan satuyang mga member consumer owners, ipablatter ta po tabi radyo man money, and darahon po si police blatter o si barangay blatter hindi po sa samuyang opisina para magibuhan taman po ning report and masanglian ta po ning bagong metro. Hindi po sa engineering department or sa area offices na. Correct. Kanakaaging aldaw may mga report digdi ito mga service line sa tawa ba ko? Service drop wires. Yan, service drop wires. May mga corrosion huli kay ning share line baga na sunod-sunod na pag-uran. Yan dapat i-report yan tulos bako sinda ang magribay kayan tabi kasama rin. Tama po. Bali po kaya tabi radyaman mani ini kayang bagay na ini. Normal po ini sa partikan sa tuyang kooperatiba, mga nare-respondihan ta kada po nagkakaigwaning problema o kaya na magkakaigwaning raot ng panahon. Ano po? Kaya nga ni ang paghiramdom ta sa tuyang mga member consumer owners na ugalion ta po na at least once a year o every 2 years o kaya ugalion ta na permitang baguhan ang satuyang mga service drop wires o kaya ipa-inspeksyon ang satuyang electrical wiring sa satuyang mga harong. Ang nangyayari po kaya pag nagkakaigwa ng raot ng panahon, yung mga haluyan na po ng mga linya kang kuryente sa loob ng satuyang harong, itong satuyang service drop wires, ano po, pagsadiri po yan kan satuyang mga member consumer owners. Nag-aabiso man po si Kasureko 2 na baguhan ta na, magbakal po kita ng bago and magapon po sa opisina para mabaguhan o kaya kami na po ang matrabaho kayan. I-provide lang po si materialis araw po kaya itong service drop wires and pagibuhan tang job order hindi sa mo yung opisina and si Kasureko na po ang bahalang magtrabaho po kaya. Para at least kung sakali man dahil man hinahagad na may raot giraring panahon, dahil po apektado ang sa tuyang linya kang kuryente. May iwasan ta po itong nagkakaigwa ng mga corrosion o kaya kadaklan po sana o majority talagang nare-respondihan ta mga loose connection. Ninhuli po kayo ng mga corrosion po sa linya kang service drop wire kan sa tuyang mga member consumer owners. And igwaman kitang narespondihan itong kapag igwaman ng problema sa metro. Ano po? Ayo, igwang feedback man digdi medyo may kadepilsilan ang sa indang paglakaw sa new connection baka kunday lang na sisigido ang paglakaw. Ano ang sa dapat magrani tabi kasama griner para magkaigo sinda ning linya kan kuryente. Opo, duman po sa bago nag-announce po kita kasi mga schedule kan sa tuyang pre-membership seminar na kung saan ang seminar pong yan para at least magkaigo kita ng ideya si pagproseso kan sa tuyang new connection kasi iba pa pong transaksyon manangod po sa pagpapatakod ng kuryente o pag-rebay ng pangaran. Ang mangyayari po kayan, ang gabos pong mga requirements at i-discuss po duman kung sa mga opisina pwedeng makuha, kung ano po si mga i-comply ano po, na para makakuha po ng mga certification na isusumitir sa satuyang opisina, hindi sa main office, sa MSD, and sa mga area offices po kang sa katuyang kooperatiba, para at least kung sakali man igwa po ning problema pa ang sa indong application, magiyahan po kamo kan sa muyang mga in charge ano pag-abot sa inyo connection. Majority po kayan na tigpapa-comply kan sa tuyang kooperatiba, makukuha po sa mga LGU na nakakasako po sa inyo. Okay. Yung man lang si Nyaon Digdi tabi kasamang Riner aperakan inquiry saro na lang inquiry sa sitio electrification. Makayang location na pig tao Digdi siguro sakop lang kan lugar kan Kasureko 2. Pag-abot po sa sitio electrification program kan sa tuyang kooperatiba and kapartner po ang national government, pwede po kitang magdulok sa satuyang mga barangay officials. Ano po, iyo po yan na nagtatao kang listahan para isumitir sa satuyang kooperatiba si magiging beneficiaries ng sitio electrification program, lalong-lalo na po itong mga hararayong lugar na hanggang ngunyan mayo pa po ng kuryente. And may mga sitios na namumukna,
ang tingkukuanan mi po kay data, ito pong mga LGU barangay. At least, kompleto po and nakakaaram po, mas nakakaaram po ang mga sitios na tigmumukna ngunyan, ang mga barangay, ang mga barangay officials po. Kaya kung may gusto po ninyo maka-avail kan sa tuyang sitio electrification program na tigo-officer kan national government, katuwang po ang mga cooperative sa enterong Pilipinas, magpalista po kamo sa mga LGU barangay. Para at least kung sakaling igwa kitang makua ning pondo hali po sa National Electrification Program, mas madali po ang sa tuyang pag-determine ka mga beneficiaries. Ano po. Okay. Ayo. May comment digdi na magayon da itong pag-guest sa maniba-ibang opisina kang Kasuray Kudos. Sige po, baka sa masunod na programa kasamang Renier, ano? Masunod na program, iimbitaran tagiraray si mga head of offices. Opo, pasalamatan ta tabi Radyoman Mani si nakaibanan ta nakaaging Friday sa tuyang audit manager si Ma'am Polibet Perez. And ngunyang pong bulan na February, ang sa tuyang makakaibanan ang finance department. Po, may coordination na kita sa finance para at least maplansya po kung ano si mga issues and concerns na pwede ito pong mapag-urulayan ngunyan pong bulan na February. And may oras pa man kita, may oras pa, pang minuto. Ito po pala mga nagkaigwaning problema sa schedule kang sa indang pag-receive kang sa indang bill ngunyan ng bulan na February. Dahil po mag-hadit kung tigre-reading po kamo kang Kasuray Kudos o ka mga meter readers o meter reader na naka-assign po sa Indo ning petsa 20 ngaya tapos din nag-abot ning petsa 20 sa Indong bill. Gusto sabihon dahil po kamo mag-hadit dahil pa mo po mapuon itong sa Indong pagbilang kang 9 days na tinataong panahon para magbayad kita kan sa tuyang bill. Halimbawa, na-delay po kita ng pagtaon ng bill. Imbes na pizza 20, nag-abot kong pizza 23, duman lang po mapoon itong 9 days na pagtao po sa tuya ng panahon para mag-avail ka itong from payment discount. Ano po, nagkakaigwa po kaya kita ngunyan ng mga adjustments sa tuyang mga meter readers, sa mga schedule po ninda. Kaya normal po talaga na medyo madi-delay po kami, pero rest assured po, by February, ngunyan pong mapuon pong February schedule, February 19 to first week ng March, mabalik na po kita duman sa dati giraray. Kung nakaka-receive ka mo ng bill ng petsa 20, mabalik po kita sa petsa 20 giraray. Pero ang due date po kaya, ang pag-compute po kaya, nakadepende po yan sa pagka-receive nindo kang bill. Kaya di mag-hadit si mga na-delay, kumpira po si Aldao na tinaw sa Satuya, iyo man po girare ito, itatao po kang Kasuray ko. Okay. Yan. And sa mayo ng ibang announcement sa brownout, ngunya na si Mana, may nag-aapot digdi. Kung igwaman po, tabi Radyoman Mani, maghiling sa ipopost mi po yan sige, sa Facebook page ni Kasuray ko to. Maliban na lang po duman sa mga unscheduled o then naka-schedule o emergency power interruption tabi Radyoman Mani na mangyayari, talagang on the day mi yan o kaya si ora mismong oras kung pagkaigwa ng problema sa linya, duman po mawara ang kuryente. Pero po itong mga naka-schedule ang pinaka-anota po kaya 3 days before na mawara ng kuryente, nakapost na po yan sa tuyang Kasuray ko to Facebook page. May mga promo pa? Namimiss din si dahil bali sige, i-work out sa management, sa board and management ng Kasuray ko to. By year 2023, pero kasi mga pakonsuelo ni Kasuray ko, sa to yung mga parada. Ayan, importante dahil po kang maghali permisa ng magantabay sa good pamati at magiging saro kamo sa posibleng benepisyaryo in kaso magkaigwa. Magantabay giraray, mas pinapakusugta, pinapagayuntan sa tuyang programa para sa tuyang mga member consumer owners. Okay. Yan. Good luck sa board meeting. Ngunyan Aldao, sabi digdi, kan mga members kan Junta Direktiba kan Kasuray Kudos. Yan. No arinda
ikigest man ang mga direktor. Bayan lang po ta. Halawig pa ang programa ta. Iyo po, malawig pa. May saro na baga Malawig kitang pa nag-guest. kitang mairibanan. Oo. Si Oo. Director Ojada Oo. i-guest na. Yan, may naghahapot po hindi kung may naghahapot sa satuyang Facebook Live. Kung sa inda pwede mag-report kang mga parahabon. Hindi po sa main office, kang kasurekto po sa engineering department. Ano po. Yeah. O kaya, personalmente po, hanapon ang sa indong lingkod para at least mag-guide ta. O kaya duman sa satuyang mas bistado kayo kita, no? Na iba po kayo nag-aalangan na magdirekta sa ibang opisina. Pwede ta pong giyahan. Ano po. Correct. Dito lang pwedeng sabihin kung this is in charge, kaya ako mas bistado, gina-guide ko na lang po. Sige. At confidential ang mga bagay na yan. Maski po kamo nag-informar, aday po sasabihon ang sa indong identity. Ano? And piga-acknowledge ta si mga makukusog ang buot tapi parati si mga kuyan man lang harani man lang sa indang area. O kaya pwede man pong mag-upload tabi radyoman mani sa tuyang mga hotline numbers. Ano po? Naka-flash yan sa tuyang screen para at least kung saan po kamong area, ano po, pwede kamong ma-assisteran. O kaya ma-schedule ning pakikiulay po sa indo ang mga area supervisor ta, yung mga in charge pag-abot po sa pag-apprehend o pagdadakop kayo ng mga naghahabon ng kuryente. Yeah. Naka-flash po yun sa tuyang screen, pwede po kitang i-print screen, picturean yung mga nagdadala para at least may mag-guide po kita. And pwede naman po mag-personal na mag-report sa moyang office. Ayan, kabali ako dyan. Pwede nito akong apudan ipapasa ta sa Kasureco Dos. Yes ang po. mga impormasyon. Pwede madigdi sa DWNX. So, yan. Sa imong mga final information dyan, tabi kasama nga Renerta na hiling ko na si Din Kenji Jimenez. And good morning, Din. And okay po. Ang Satuya pong opisina, bukas po ngunyan, kami naghapot nag-VPM sa Satuya. Hanggang po kitang 5 p.m. ang pag-acceptar po kang payment po nindo, hindi sa main office, kang Kasureco, si gusto po magbayan. And syempre, si mga nagdadalan sa tuyang Facebook Live, yan, pinapasalamatan ta. Ano po. Yan. May naman. Okay naman kita, tabi radyaman mani. May mga birthday dyan. So may mga birthday. Happy birthday na lang, ha? Sa Indogabos. Okay po. Okay. Siguro after po kayo ni, may mga ipi-play kita tabi radyaman mani ng mga pagirumdum, mga safety tips, siniba pa pong mga informative na mga videos na ipapaluwas po kami. Kaya si mga madalan po, makakakuha po kita ng mga idea para sa satuyang seguridad sa paggamit po ng kuryente. Okay, thank you sa IMG, kay bata si Sir Ian, saka si Ma'am Jean. Siyempre, sa imo tabi radyoman mani, si Radyoman Ray Gomez, yaon po dyan sa sentong istasyon ngunyan. Sa ngaran po kang management, sa ngaran po kang management kang Kasureco 2, sa pamayo po kang sa moyang general manager si Ma'am Milet Candia, asin sa unta direktiba sa panginganot po kang sa moyang board president Director Gay Loreto H. Pabines. Ini po si Rener po Pabukay, magiribanan kita sa masunod na Biyernes ang satong kooperatibo sa radyo. Thank you po and good morning po. Thank you. Mabalos kan sa Edo Pagantabay sa pangarang serbisyo publiko, sa pangarang kan RMN, DWNX, Salado Technical. Yaon si Radyoman Ray Gomez, sinipuan sa Indong Lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa. Masunod na UNC, Tatak RMN, Radyo mo nationwide. Tanggalon tulosan mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema. Ang pagirumdum na inihali sa Kasureco Dos.
Kasureco 2 Safety Tips. Natarasing ng Kasureco 2 Pag Camarines Sur pinahali sa Electric harong o Cooperative. opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit. Para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit, as in magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2.